nang litum birta ke piatom han choro lo nang litum da ke bang pot pini nang litum han ke hang nang ko ka ke la pohelo atumi lo ne atumi dik lo ne la NGO APHLC pu nang chong hudun amen APHLC amen nang chong hudun atum ha la horijan anatulo ne pilone kedam amasi halatum boro atum ben mes kosari atum ben char de prat de lagani tum kadoi ta ili tum kadoi ta thek longhur lo aprang ke Agustin Kramsa si kai bong ke en paprang lama thala boro pietum Agustin Kramsa pan ar de prat amat Agustin Kramsa tahala boro pie pan ar de dundu prat la pulhe lang no dak le son ke kacar dep ke la pu sita chok chelo la ke ni tum ning dok de jok ta ning dok de mutela song bong la boro ta ho ka de tom hanta naga ta ho ka de tom handa ni li si long le pi bare pu si ki pu long le ki pi ke la ke long le ke jor po ili tum ka chini la pu border na tu ke la ke Agustin Kramsa se ke cho jor po lamang itum arjulong ur lo ka de weta la si eke market pu pin ni ta ke do ilo la so lamang itum arjulong labang ke ahok he ma labang ni li pudaming tum te sita labang ke chethan hur kai kita la pu akoi son bang ke long le jong si neli si ki pi ulotante long le ahem phu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok apana piun e ki jor seta a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pi ho hala Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council tum nang dodun clip pe pot lo anta AEM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen neli ke chopodun de pin lo da lage la non NGO APHLC pu chikrong NGO tu la pen ke Karbi Anglong Autonomous Council letum si lake hala non apata vepin pen atum hanseta ka pedolo pata vepin ison alam aku pudang tu nangji laka pedo ke lake council tum sia pedolo forest arlota alang litum sia pedolo alang litum yong si chini ponde eviction pe po loklen klede lake forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare klede pulotante forest village pu declare to death apike arona ting men declare to death apike lage pedolong yi mene kali pedolong ji la bangke sita la non kedo bom bange forest village takali pulotan de alang litum eviction nang ji lage jok amonit apan sita melo lapen lason forest area lapen border along le bang evi encroachers tuman eviction nangji chot kali ke eviction nangji puke nili tum ki puke la sarkari along le along mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just sem met Bangladesh pen ke wang Bongo senas la pen Bihar senas atum he hui la tunge tribal da kalilo la tunge kaun tribal area kan nang dudun long le la tum han eviction nangji PGR, VGR along le along pen eviction nang ipu si itu pu bom lo la de non ningkan troxy ningkan erkep ta so selo ni tu ning jehan 2015 ningkan man si ni tu 15 ta selo or kom 14 malom jakka so pen na tu ning jelo la bangke nilia mata ning jelo ketok mata pidun bom lo lage alang litum pe polo eviction jede non la joy kilo la non
APHLC NGO tu alang litum haladak sikidam athema neliga chinia tenge along leka cherai kang tum ke Agustin Kramsar kong lama si haladak man si kiplum kang tum chok pusipu alang litum pia polo la railway line king king an bang cherai lap lo tribal kali tum si cherai lap lo lagai encroacher sai silo la tum han plum nanji pu alang litum pia pot pu pede alang litum pia pot hala utor borbel long damra la VGR along lepen la bongo senas tum han plum et nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum hala keronier rong damra VGR along lepen la Bihar senas tum han plum et nangi pu pia pot pu pede alang litum personnel along le kacho Georgie porgom alang litum long si dolo te apo chu George le po alang litum la chu George long le de apo si aningi teacher bonon laga ni li panai bok ya kam ke thanda kali lo laga misa alam lo laga hok he alam lage kapachu be rata tum han kapachu be lage neli thuge long le thuge jog hana jor long le pin lang ning hok ta ke nam bo te nam long lu ke jor ba nge ni jog hana jor long le lang non amta khot tia na thu ta jor long le ning hok ta jor long le neli ge akola tum phan do nangi wang nangi puta neli le ke pugali aprang masih lah tum nang itu lo gente alang litum cigi lo gente nili tum non tribal unity kenangji puat hesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang men ke wang tang tu pu bang lata non a kopi wang tu bong nai pule ni tu puali naga tum manta pulo nang tum aprang masih dak ke dolo po nang tum lage dolong po seta non a phi alang litum cigi lo gente nili tum non tribal unity kenangji puat hesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang men ke wang tang tu po bang lata nona kopi wang tu bong nai pule ni tu puali naga tu manta pulo nang tum aprang men si dak ke dolo po nang tum lage dolong po seta nona pi wang tu et nang ji po bang ni tu kroi krei po lage ni tu putip lo lage alang li tum manta pen alang li tum ta lata kroi lo la solam ta do tip da anon si wang bob ji pule ke puali ako boro tum wang bom nang nelo pu neli ga aprang da pulo dagle ninge chot kalia kokrojar ge dota neli boro tu manpu lage athima boro tum peposi neli ge pu alang li tum han kang hon posi neli boro tum han wang bom nang nelo pu ko pusol na kang hon atike BTC a area arlo boro len arlo boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra phive boru atu halada amen si boru len lo boru len da lilo halada alang li tum yong si dakar byang long chot kali along ga pre dam tu bom lo polete halada ga hada minority che plan tu bom le po adet ki vir po halada ta la si non la boru tum dak nang e kat ware jong si akimi ta nang kat polete lage hala non BTC ka solai dum ke thek the pot la lage alang li tum ga ke thek the hala tum BLT accord la penona phi BTR accord pe ne ke to ke thek the polo alang li tum ta seta hala leson ka prelo alang li tum alam lo seta nona mat ke ne tum APHLC abinong political party atung ne tung pulo boro tum tribal tum an ke chelang ben nang ida ke do an tum ki aki miwang tu pole ne tung pu kali la thuke aki miwang not boleh putu aki mia tribal dagwang not boleh ni tum ki pugali lagi mungkin dak ke do ana tum ke jongsi bongo sen na tum jongsi dak dolong non second largest population no bongo sen na tum hala tum jongsi dolong pudante itum tribal tum aprang ke do bom tum han dunang ne pu pusi ligi pu me po lagi hala bongo senatum Bihar senatum ke tribal kali ala tum ke tribal areas nan dudunong lik la peneli ke pu la ke Karbiang long seta Karbia panchot kali la ke atema tribal area posi ke pu la dak si dolo tio neli le kan ngi kali lo yo la dak si ke dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo lagi seta a tribal area la dak bange Karbiang long pulo lagi amen si Karbiang long pulo la hello lake ala te bolong si dolo Karbiang long non ilitum yong si ilitum Karbiatum sensa sate bang pharo mulu bang bong ilitum bang thong ke ra phobak si do non
tribal ke do ana tum chelang pet sita bang pharo muluk ang bong pen bang plikebra troxy baksido pusi kado ita ningye lo non chini lo bang plikebra troxy pulo tangte bongo sena bihar sena tum bang wano non gedo bang pharo bong pen hala tum bang phokebra ke thom le atlu hala tum si majority jong si ilitum bo tribal tum hanjang si ke plung tu pulo tangte ilitum tribal tum ong emu chot po body ilitum plung tu pulo te hala so tribal donge bongo sena bihar sena tum long si chelang dun thurang body election hota lason ki vitang lo 1992 ningkan ki vitang lo la bongo sena tu benar organization pusela mama ilitum karbia tum hanan bilong ama hala bongo sena bihar sena Boro tribe Naga kado we kuki reng ma kado we hada konru amat ilitum karbi tuman bilong amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala bongo sena bihar sena tum kape hai kang tung atum hansi ilitum pe hai bom lu hala tum kape hai kang tung ko pe pe hai kang tung lo athema hala tum ke bongo sena bihar sena tum han plung na gi pupe karbi tum man ching hon he abinong ke Karbi atum han minority ka pinchong isi halatum claim bom la po si halatum han si election pa pe hai bom ti kilo non ta yong si itung tribal ke do anatum han flung nangi pulote hala bongo sena bihar sena tum no si alang litum jelang nun tu pet lepo jelang nun tu pet lote halatum kape hai kang tum IMLA IMSC MP atum si ako hai tu lepo halatum hai det lote pilo je plan po Bihar sena bongo sena tu bangge flung lelo. Hala tum si majority po. Council long ta hala tum si majority po. Athema council long ta nange bongali bihari tu manda papi thu dun thulong et lo kente. Hala tum majority lo te hala tum resolution and po council long. Karbiang long po amenta terek nangji putukok po. A resolution long ta. Aprang da kaninge tanglo. ASDC CPIML kacari hut kaningye tanglo Karbiang long punang ne lake Dipu district pusi punangi pukaningye tanglo latu vivek po anke ko pulo ke plangi ke kache plangi bange Karbiang long po amena ta awe tudet po hokalam lo lake la bange dojoji bange bongo sena bihar sena tu dojoji la salam bange claim back po la si non itum da chingi na ya bange number 1 lo Nelile la tum hangga pedo ta kalilo lake aku yong si nelita neliba ko nani ka manne tum si lai hu tum han wan bare pedo bare council tum te people si do clip lonte alang tum si kame claim nang po government along le la pen forest along le lake dulong le eviction nang people eviction se alang litu eviction nang po la pen hala VGR along le along eviction nang po la pen la railway line king la bongo sena tum do tip la tum han eviction nang po people eviction se de la sini tum pu bom lo only tribal tum han mon e people lo la ke thang da gali la ke bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke assam gor